much I appreciated the invitation to come here and to be your guest this afternoon and to continue where we left over the last time we met, as was mentioned by Administrator a few months ago when we met here and we gave the badges and all of those to mark the occasion that we were in. Thank you very much for your presence this afternoon. Au vakarau sara tiko na siga sa oti. Au vakarau tiko na rua na itavi, two different occasions. One of those is tonight's function, and the other one is tomorrow, which will be the Secretariat retreat at Navuso. And in my preparation, I was thinking of the text, whatever text that I should be taking on. And the readings through our daily readings na noda iVola ni Bula was very attractive. Anyway, I thought I'll take something else. What I want to tackle is last year or the year before last, I was asked by a Roman Catholic friend, a father, who had written something on the book of Revelation. And from then on, the book of Revelation seems to capture my thinking as I continue on in life following our Lord. And why I thought Revelation would be good is the time that we are in. Ko na gauna eda sotava tiko oqo, e via vaka sara ga na gauna vata ga ka ra tiko kina ko ira ka ra tiko mai ena ivakatakila. There were difficulties that they were facing in terms of their faith. They were challenged. And they were not able to stand up, maybe to protest or do something like that. But they continued on. They continued on, and the whole book was written to encourage them to continue on. And that is where I am going to lead us tonight, to encourage you to continue on, to continue on with the life of being a Christian in our Fiji today. The book can be divided into two main sections. One is chapters 1 to 3, and the next section will be from 4 to 22. 1 to 3 seem to speak about Jesus as the renewal, or Jesus is the one that is calling us to renew the church. And 4 to 22, Jesus is the Lamb of God sacrificed on our behalf. And our life can only meet the challenges of the day if we try and give ourselves and offer ourselves fully to Him. Na iVakatakila, matai ni tolu na wase, e wase tiko ni noda vakadeitaka na ka e baleti Jisu Ni sa i koya na Luve ni tamata, o koya sa vakavoutaka tiko ga na lotu ena vosa ni Kalou. Vakavoutaka tiko o koya na lotu ena vosa ni Kalou. Kena ikarua, o Jisu na Lami. E tukuni tiko ena wase 4 ki na 22. Ni da na rawata ga na bula vou ena noda duavata tiko vata kei koya. Ia, au na sega ni via vakamalumalumutaka na noda tiko ena yakavi edaidai. Sa na via lako sara ki na vanua ka wili me noda lesoni ena yakavi sara edaidai. E vitu tiko na ivola, vitu na ivola vola tiko ko Joni, se ivola nei Jisu, ka cavuta tiko ki vei Joni me vola. Efeso, sa riti o cei tale, o Perikamo, e vitu na ivola, o Leotisia sara na kena iotioti. E vitu na ivola. Ia, au tomika tiko ga ena yakavi saka nikua na ivola ki Efeso. Na ivola ki Efeso. Na ivola ki Efeso. E vola tiko ko Jisu, ka kaya tiko ki vei Joni me kena daunivolavola. Na vakasama, na ka kece e cavuti kina, ka mai vei Jisu, e cavuta tiko me vola tiko na qase qo ko Joni. E volai tiko ena dua na gauna e sa qai tubu tiko kina na lotu. Na lotu vaKarisito ena koro vituvitu qo e sa ka lalai sara. Ni vakatauvatani vata kei na veivale lelevu kei na veika lelevu ka ra sa tu rawa ena gauna ya, ka ra vanua ni sotasota ni veimata vakabauta duidui eso. Ena gauna ya na lotu se na qaravi Kalou, e ra tara na kena veivale lelevu, kevaka eda dau sara yaloyalo, eda dau sarava tiko na gauna ya, eda na raica na veivalevale lelevu ya. Ia, ni volavola tiko ko Joni, volavola tiko ga, e vica tiko ga na ilawalawa lalai, pockets of Christians growing up here, growing up there, and they were faced with all these challenges. E dua na ka tale e cavuta tiko o Joni ena tikina qo. O Jisu, koya ka kacivi keda tiko me vakavouia tiko na lotu, ka kacivi ira tiko na lewe lailai qo. O koya, ena tikina ga e dua, koya sa taura na kalokalo e vitu e ligana imatau, o koya ka sa lako voli ena maliwa ni tutu ni cina koula e vitu. E dua na irairai kei Jisu ka via bolea tiko kina o Joni na irairai o koya ka sa tiko ena gauna ya. Ni lotu vaKarisito e sega ni rawa ni na vakatautauvatataki vata kei na lotu lelevu koya sa tu na gauna ya. E sa qai tubu sara ga. Sa qai tekivu sara tiko ga qo. Sa tekivu tale tiko ga me ra vakamatailalai ko ira ka ra lewe ni lotu qo. E viavia vakatoka vei au na gauna da sotava tiko e Viti. Dina ga ni da lotu lewe levu tiko. Ia sa mai kolei eso na ka ka tu me noda, na yavu ni vakavulewa, sa sega na Kalou, sa sega na yavu tale, sa sega ni qai dokai ya, sa sega ni qai dokai ya. Ia ko Joni e cavuta tiko o koya e dua na ka ka na yaga me da na maroroya. Jisu Karisito oqo, koya a taura na kalokalo e vitu na liga imatau, o koya sa lako voli. O koya e sa lako voli. He is not dead. Me vakataki ira na matakau, koya ka ra sa robota tu na veivanua kece vaka-Esia ya. Vei dusia tiko ga ko Joni. O Jisu Karisito ko koya ko ni vakabauta tiko qo, koya ka sa bolei tiko kina na nomuni bula qo, o koya e lako voli. E lako voli. He's alive. Na bibi ena gauna ka sa vakatovolei me kau laivi kina na yaga mada ga ni Kalou. Na gauna vou oqo meda na vakadeitaki tiko keda kece ka da vakabauti Kalou ni o Jisu Karisito ena kena maliwa na matakau lelevu o era tu ya ka ra qarava tiko, o ira na kai Roma, o ira na kai Kirisi, o ira na lewe ni vanua ya. O Jisu Karisito oqo e dua e lako voli. Lako voli. E bula tiko. Sega ni dua na vaka na statue e tu ga mai, e wadra tu ga mai, era sa lotu tiko kina ya. O ira na kena vo ena gauna ya. Au via vakabibitaka ya ki vei keda na kemuni na marama dikidesi kei keda na tiko ena yakavi sara edaidai. E lako voli ko koya ena kedra maliwa na veimatakau, veika kece ka wavoliti ira ena gauna sa oya. Kemuni sa na turaga kei na marama, na lako voli ni Kalou e sega ni qai ka vou, e sega ni qai veivola ga vakadua i ke vua na daunivolavola. Na nona lako voli. Na lako voli oqo e sa tekivu sara ga mai na ivakatekivu. E? Na gauna sa buli oti ga kina na vuravura, na kena kina sa lako voli. E? Sa yavavala, sa lako voli na Kalou ena loma ni were. E via vakadeitaka tiko ga na daunivolavola oqo. Ko na Kalou ko koya ka da qarava, ko na Kalou ko koya ka toka qori na nomuni badge. Ko na Kalou ka tiko, ka da lewe tiko ni noda masu ena veisiga, ena veisiga. E bula. E lako voli. Oqo e dua na tikina vinaka eda na maroroya vakalevu sara. Keda na gauna oqo, e sega wale ga ni yaga meda maroroya ko keda na sa lotu tiko. Na noda vanua sara ga. Meda na dusimaka tiko yani kina ko na Kalou ka keimami qarava tiko oqo. Ko na Kalou ka sa via kau laivi oqo. Kalou oqo e bula. Na yalona, na Yalo Tabu, na Yalo i Jisu is with us. Na imatai ni veivakadeitaki au via veivakadeitaki tiko kina ki vei keda ena ilakolako ni vada ni Turaga, eda mai vakananuma tiko nikua na kena siga. Our God is alive. Nanoa au cakalotu tiko ena Centenary ena yakavi nanoa. Ra laki lotu yani o ira na lewe ni palimedi ni SODELPA. Na bose lawa sa tekivu nikua. Sa tekivu nikua na bose lawa, na vinakata me lai dua na noqu lotu. Qai kaya tiko ga vei ira, o koya ni yalovinaka. O koya na Kalou ka da qarava. E Kalou e sega soti ni vinakata na double standard. Me dua tani tiko na ka eda cakava tiko, eda kaya tiko, oti ya dua tani na ka e toka noda vale. Me dua tani tiko na ka eda kaya tiko me baleta na ka vakailavo, oti ya na noda cheque e bounce tiko. Sa cavuti sara vakadonu vei ira ena noda vinakata me ra kila tiko o koya na Kalou ko era via laki lotu kina ena Centenary, e Kalou bula, e raici keda tiko, e lako voli. Ka vaka ya ena sega ni calata na matana. Baleta kevaka eda na vaka tiko ga ya, ena sega ga ni na rawata na ka eda na namaka me na dua na siga ena nodra na matanitu. Talanoa kei Viti, e no e vanua ya. Ia, au via vakadeitaka sara tiko na Kalou e lako voli. So Jisu qo vakaraitaka tiko na daunivolavola ni Vakatakila na nona sa tiko na Kalou sa lako voli. Na kena ikarua, e kaya tale tiko ga, au sa kila na nomu ivalavala, ko na vosa yani, kila. Au sa kila na nomuni ivalavala. Volavola tiko kei Efeso. Efeso na imatai tiko ni vanua e volavola tiko kina na dau ni volavola ni vakatakila. Au sa kila. Ka e via kaya tiko o Joni, ko na Kalou qo, o Jisu qo, dua sa tiko. E lako qori, e bula tiko ena loma ni ivavakoso lotu. Kena ikarua, koya tale ga e kila tiko na ka e lako tiko ena loma ni ivavakoso lotu. E kila tiko na ka e lako tiko ena loma ni deaconess order. E kila tiko na Kalou qo. What is our struggle? What are our hopes? E kila tiko na Kalou. God knows what we are struggling with and what we are hoping for. E rua na mataqali kila dau tu na iVolatabu. Dua na kila meda vulica. O Jami na qai kila. E dua na mataqali kila e cavuti tu na iVolatabu, we learn and we know. E dua. Kena ikarua, ko na kila ka nona ga na Kalou, God's own knowledge. O koya na kena ikarua oqo, o koya ka via vakatakila tiko na dau ni volavola oqo me baleti Jisu kei na ivavakoso e vitu. Ko ni na vakawilika toka na veivola kece e vitu oqo, e levu na vanua se na veivola kece sara ga e cavuti tiko kina, au sa kila. Au sa kila. E vakarerevaki na tikina ya, kemuni sa na marama dikonesi. Au sa kila. E volavola tiko qo, e rai tiko mai qo ko Jisu, e raica tiko na lakolako qo ni dikonesi, ka qai kaya tiko mai o koya, au sa kila na veika me baleti kemudou. Levu na veika e kila tu na Kalou me baleti keda, da sega beka ni da kila vakaoti. O keda se o ira na noda itokani. Ia, ni anniversary tiko qo, e gauna vinaka meda raica, cava soti beka. Sa kila tu na Kalou, kau sega ni kila. Na Kalou, kemuni sa na turaga, marama, vei kemudou na sa vakavakakoso tiko. Kila sara tu ga vakavinaka na ka e lako tiko ena loma ni vavakoso. He knows it. Na Jisu qo, o na itaukei ni lotu. Baleta qo e yagona ga. Na lotu na yagona. Koya na kena, na uluna, na yagona na lotu. Baleta he knows. Dredre kina kemuni sa na turaga kei na marama, meda na rawa ni na levea kina na noda vakalecalecava na ka e baleta na Kalou oqo. Ratou na lewe vitu na koro, e rua vei iratou e vaka e lailai ga. E se sega ni dua na ka e beitaki rau rawa kina na Kalou se o Jisu. E rua na koro. Na koro mai Samarina, ka vaka kina na koro mai Filatelifia. Filatelifia. Rau ya e sega ni a dusia koya, e sega ni kaya na koya, au sa kila na ka dou cakava tiko. O ratou ga na lima. O ratou na lima e dusia sara ga ni vakadodonu, au sa kila tiko na ka dou cakava tiko. Dou sa katakata, ni dou sega ni mani katakata. Dou matamata, dou sega ni mani matamata, dou sa veilako toka ga, vaka na kaya ki Leotisia. Ka tiko na Kalou e kila na noda ilakolako, noda veivuvale. Ko na veika vuni e toka ena noda loma ni vale, vale vakadikonesi. Musuti au so na gauna au rogo yani so na italanoa, sega beka ni dodonu meu vakaitaia. So ga na rogo ni talanoa ga ni so ga na ka lalai e yaco tiko ena loma ga ni vuvale vakadikonesi. Dikonesi ga, dikonesi. Veitokutoku. Via kaya tiko na Kalou, o Jisu, o koya na ka kaciva na isoqosoqo se na dikonesi me basika mai. Oqo e kilai keda vinaka sara. E gauna vinaka tale ga kina na gauna ni noda dau mai sota vaqo, gauna ni noda veivakatusai. Gauna ni noda veivakatusai, baleta se da kila tiko beka se sega, da kila tautauvata tu. E so na gauna e yaco tiko e so na ka. Kila tiko mai na Kalou, o na novi keda. O ni na lotu Wesele taucoko. E? Se na nona ivavakoso lotu cava ga. O Jisu qo e kila vakamatailalai sara tu ga na veika kece. Ni da vakawilika toka na ivola e vitu qo ki na iVakatakila. Eda vaka eda rere, o yau mada au na vakawilika toka au rere. E sa vaka tu qo na nona kila na Kalou na ka me baleta na vavakoso lotu ya, na vavakoso lotu ya. Au sa kaya ni na tamata ya, na tamata qo. Au, a vaka tu ya na kila ni Kalou me baleti au. Isi koya. Gauna vinaka kina. E keda na marama dikonesi. Keda na soqo ni vaka na yakavi edaidai. Gauna vinaka na anniversary celebration vaqo. Me gauna tale ga. Noda tusi kei keda. Muri keda qo. Cava? Vakadredretaka na ilakolako. Ena veivola e vitu qo, e ono na ka e volavola tiko e ratou, e biuta tiko na dau ni volavola. Au sa na sini taura na ono kei na ka ya. Au sa na taura ga na kena iotioti. Na kena iotioti. E laki, koya, kena ikalima beka, na kena ikaono, kena ikalima e laki kaciva tiko kina ko koya na Yalo Tabu. Koya sa vakadaligana me rogoca, ka mani rogoca sara na vosa sa kaya tiko mai na Yalo Tabu. E? Dua ya. Ia, na kena iotioti, na nona solia tiko na qaqa. Sa oti na soli ni nona kaukauwa na Yalo Tabu ya me rawa ni na rogoci keda tiko. Sa qai solia tiko koya na qaqa ki vei ira na nona ivavakoso lewe vitu ena gauna oya mai Esia Lailai. Kevaka eda na via kila na cava dina na inaki ni vola oqo ka ni Vakatakila, ni ko wilika oti na wase 1, 2, 3, wilika na wase 4, wase 4 e koto kina na nona, kena, nona sa dabe ko Jisu ena nona idabedabe vakatui, na Lami ni Kalou. Sa vakadaberi na dabedabe. Ia, qai tovolea sara na kena iotioti, 21, 22. Na cava e toka sara yani. Sa qai lai vakaraitaki kina na veika e koto i loma, na talanoa ka toka i loma. Na ka da dau rogoca tu, lako mai lomalagi, na kalokalo, vaso ga i vica, tale tale. Koya e dau vakamusu ga ni da na vakamuria vakamalua. Ia, na ka dina ga e via kaya tiko na iVakatakila, ni o ira kece era sa vakarorogo tiko ga ki vua na Kalou, o ira oqo ena nodra na qaqa. E rua na koro e rau veibataki tiko ena iVakatakila. Dua ko Papiloni, e dua ko Jerusalemi. E dua yani, na qai lai raica. Sa ya, vakayali vakadua yani o Papiloni, ya o Roma, vuravura, kei na veika kece ka dau vakaoga tu, e yali yani. Sa qai vo tu ga ko Jerusalemi. Jerusalemi ka lutu mai lomalagi. O Jerusalemi qo, koro ni Kalou, ka kena qai rua ga rau tiko kina. Ko na koro vou qo. Ko na Lami ga. Na Lami ga vata kei na watina. Eda sa kacivi ko keda na wati ni Lami. O keda na ivavakoso lotu. Ni na caka na vakamau, e tu i kena italanoa ni nodrau vakamau. Ni na caka na vakamau, eda sa kacivi tiko keda meda na qaqa. Vakaraitaka tiko ko Joni ki vei ira, na dredre kece ka noqo, se cava na kena irairai, a cava na kena ipulipuli, se ra wili mai vaka-dragon, se cava, na kena italanoa ka tu ena iVolatabu. Na ka dina ga, na ivalu sa qai oti. Rau na veivala. Dragon vata kei na koya ka lutu mai lagi, rau na veivala. Ia na lewa sa tau oti tu, na kauveilatai. Vaqo sa mai vakaraitaki kina ni na qaqa ga na Karisito. Au via mai veivakadeitaki tiko. Au sa cavuta oti tiko, au via veivakadeitaki ena gauna vaqo. Ni sa toso mai qo na yabaki sa tekivu cakacakataka yani kina na veika e ono ena yavu ni vulewa. A sa na vaka ena dredre mai ki vei keda e so na tikina. Baleta sa yali na Kalou, sa yali na veika qo ena yavu ni vulewa. So na ka ena vutivuti sara vei keda. Ena itekivu ga ni gauna oqo, ena itekivu ni yabaki oqo, vakadeitaki kemuni na dua na isi. Koya na Kalou ko koya ka da vakabauta, ko koya ka da vakalou tiko kina, koya e lako voli. In the midst of all this difficulty, in the midst of all these new gods that are coming, our God. Moving on, moving on. Secondly, in the midst of all that is happening, our God knows us, and knows us individually, knows us to the depth of our hearts. Kila vakavinaka tu na Kalou na cava na leqa, na cava na dredre, na cava na bolebole eda bolei tu kina. Na kena iotioti ko mai veitinani tu kina na ilakolako kece oqo ni Vola ni Vakatakila, e kena itinitini tu ga na qaqa.